Mwatumye ko inama ya saa munani hageze saa kumi bitara aza kuza birambwira iyo byaciye. Usha mwana ushinzwe usha. Mwatumye ko inama ya saa munani mukamwizeza saa kumi. Hano umutwe mubi wari waciye. Jene nafatira ntiyaciye. Ntawe waciye nyene, turakuzi ni bwa maraya bwawe sha. Mwabikoze mwatuma inama y'abajene, mwatumye inama yo gutukana asubiriye n'uruntu rumwe. Mumurire imyanda. Mugiye. Yego mfate gukuri imyanda. Usubize ubuntu bwanyu ushaka kuri izi ntebe. Sawa, ariko ibyo tubireke. Nshatse ngenda bahamagara hano kugira ngo twige ku kibazo cy'ubukene bw'abajene bo muri ino minsi. Kabisa ubukene abajene buraturembeje. Sawa sawa, nico rero cyatuzanye hano. Mwarimu, harabona nagiye gukora ikiraka natashe umugongo wandara. Kanda rucye utaha iwanyu nyene. Wowe uzi ko ugiye kurya ibya gusa. Ahe, je ko natumye kwinama ngo tuze ngaha twige ku kibazo cy'ubukene abajene bafise bo muri ino minsi. Natumye kwinama ngo muze kundenzwa. Niko baje. Natumye kwinama ngo muze kundenzwa. N'inama yanyu ndayihebye, nimwumva yuko bikenewe muzosubira mu ndondo. Muze mupfire mu bukene bwawe. Muze mupfire mu bukene bwawe. We ndama ndakubwira misi yose. Misi yose tugiye ngaha. Byose ni wabizi. Nta kintu kije imbere. Wewe Kubera iki? witoka. Reka. Wangu ile. Ila nakumbuka irindi. Yo, mbona? Yo, Ngo dupfa ubukene. Yego kweli. Sha, ewe. Bari wewe. We bisi, we wewe sawa, tuzosubira sawa. Sawa.